Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәын. Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩыс лкандидатура наишьҭит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа алахәыла Манана Делԥҳа. Апарламент арегламент инақәыршәан имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи алҵшәақәа рыла асессиаҿы иҟаз 30-ҩык адепутатцәа зегьы ари акандидатура адгылара арҭеит. Абас ала, Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩыс далхуп Манана Делԥҳа. Гәыԥҩык адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит Роберт Аршба агәаҭаратә палата ахантәаҩыс икандидатура ықәыргылазарц. Уаанӡагьы иара иакәын апалата анапхгара зызуаз, аха сынтәа инҵәеит имаҵзура аҿҳәара. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны, Роберт Аршба ҩаԥхьа агәаҭаратә палата ахантәаҩыс деиҭалхын. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа убасгьы инаишьҭит иахәаԥшырц ҳтәылаҿы ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду ҩыџьа, Асида Шьаҟрылԥҳаи Одиссеи Бигәааи ркандидатурақәа. Маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Асида Шьаҟрылԥҳа далхын ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа анапхгаҩыс. Анаҩс Асида Шьаҟрылԥҳа ҭоуба луит лмаҵзуратә уалԥшьақәа ламыс цқьала ишыналыгӡо азы. Адепутатцәа убасгьы иалацәажәеит аҳәынҭқарратә ҳаза азы азакәан апроект. Убри аан иҳәан иара аус адулара аҭахны ишыҟоу. Асессиаҿы убасгьы акурорттә еизгара азы Аԥсны ашәахтә система ашьаҭа азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы апроект иалацәажәеит. Убри аан иазгәаҭан апроект аус адулара аҭахны ишыҟоу. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит аиҳабыра реилазаара азин арҭарц, Гәылрыԥшьи Гагреи Очамчыреи рраионқәа ҭыԥқәак рҿы адгьыл акатегориа ԥсахны, изгаз рхы иадырхәаратәы аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.